Къэпсалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэр Джэрпэджэж программэр. Илъэс щэныкъуэ хъуауэ къэрал хъумапӏэхэм я лэжьакӏуэхэм я зэӏущӏэ зэхашэ. Апхуэдэу иджыблагъэ зи чэзу зэхуэсыр щыӏащ Романтик жылагъуэм. Тхыдэм и хъумакӏуэхэр мы зэм зытепсэлъыхьам теухуащ ди къыкӏэлъыкӏуэ сюжетыр. Мыпхуэдэ зэӏущӏэхэр зэры-Урысей псоуэ щрагъэкӏуэкӏ. Ищхъэрэ, Ипщэ федеральнэ хэгъуэгухэм я хъумапӏэ къулыкъухэм я зи чэзу зэхуэсыр Къэрэшей-Шэрджэсым иджыпсту къылъысами, къыкӏэлъыкӏуэр Къалмыкъым щызэхэтыну унафэ къахьащ. Мы зэӏущӏэм хэтащ Урысейм и субъект тӏощӏым и архив ӏуэхущӏапӏэхэр, тӏощӏрэ плӏыр къэралым къыбгъэдэкӏыу, 143-р муниципальнэу, псори зэхэту мелуан 93 пкъыгъуэ зэхуэмыдэу. Ар Урысейм ихъумэм и процентибгъущ зэрыхъур. Къызэхуэсахэм къыхагъэщащ хъумапӏэхэр зыхуэныкъуэ ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэхэр. Апхуэдэу иджырей технологиемкӏэ зэпэщ ящӏыну зэрыхущӏэкъури къаӏуэтащ. Абы я лэжьыгъэр нэхъ тынш къищӏмэ, ӏуэхур ипэкӏэ нэхъ псынщӏэу кӏуэтэнущ. Къинэмыщӏауэ, мыбдеж щытхъу тхылъхэр ӏэралъхьащ къыхэжаныкӏ лэжьакӏуэхэм. Цӏыхухэм выборкэ яхузощӏ, я зарплатэхэр, я стажхэр, запросхэр исполнять сощӏ. Цӏыхухэм садоӏэпыкъу. Си гуапэщ цӏыхур арэзыуэ си дей къыщыкӏуэкӏэ, арэзыуэ щыщӏэкӏыжкӏэ. Итӏанэ я пенсиехэри зэрыхуейуэ хъуамэ, езыхэри арэзымэ, сэри си гуапэ мэхъу. Урысейм и хъумапӏэ къулыкъум илъэс къакӏуэ игъэлъэпӏэнущ и юбилейр. Ар ирикъунущ илъэсищэ. Иджы щыщӏэдзауэ ар зэрагъэмэхуэщӏынум зыхуагъэхьэзырынущ икӏи ӏуэхугъуэхэр зыхуагъэувыжынущ. Сыту жыпӏэмэ, лӏэщӏыгъуэ псо къэзыкӏуа къулыкъум и лэжьыгъэм уасэшхуэ иӏэщ. Къэралым и архив лэжьакӏуэхэр ириплъэжынущ къызэранэкӏахэмрэ къапэщылъхэмрэ. Майм и 17-пщыкӏубгъум Мейкъуапэ щекӏуэкӏащ Адыгей къэрал университетымрэ щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым я лэжьакӏуэхэмрэ къызэрагъэпэща щӏэнзэхуэс. Ар хуэгъэфэщат ӏуэрыӏуэтэдж, филологие щӏэныгъэхэм я кандидат Мыжей Михаил. Ди хэкуэгъу къэхутакӏуэ ӏэзэм и фэеплъу 1073 гъэм Архъыз щӏэнзэхуэс щызэхэтат икӏи етӏуанэр Мейкъуапэ щрагъэкӏуэкӏащ. Абы еблэгъахэщ Адыгейм, Къэбэрдей-Балъкъэрым, Къэрэшей-Шэрджэсым я щӏэныгъэлӏхэр. Ди хэгъуэгум и лӏыкӏуэу щытахэщ гуманитар щӏэныгъэ-къэхутакӏуэ институтым и директор Тхьэгъэпсэу Рэмэзан, Къэрэшей-Шэрджэс къэрал университетым и проректор Пӏаз Сергей, филологие щӏэныгъэхэм я кандидат Иуан Зэуал сымэ. Тыркум щыпсэу адыгэ щӏэныгъэлӏхэм скайпкӏэ зыпащӏэри хабзэм, ӏуэрыӏуатэм, тхыдэм теухуауэ докладхэри къащӏащ. Къащхьэщыкӏыу мыбы зэрыщытара? Дэ псалъэм папщӏэ е литературэм теухуауэ, е бзэм теухуауэ, е тхыдэм теухуауэ конференциехэр ирагъэкӏуэкӏ. Мыдежым а псори къызэщӏэубыдауэ, Сыту жыпӏэмэ, адыгэр сыадыгэщ жэуэ цӏыхум щыжиӏэкӏэ, ар зэригъэщыпкъэм теухуа е и тхыдэр ицӏыхужу щыту, а тхыдэм къызэрыхэщыжыр ахэм тепсэлъыхьу. Итӏанэ, псалъэм папщӏэ, зы бзылъхугъэ гуэрым Адыгейм щыщ Тыркум дей къыщигъуэтыжахэу, абдей щахъумахэу щыгъынхэм, адыгэ ӏэщэм, итӏанэ шым ирахьэлӏэ Уанэти, сытти, ахэм абы хэлъ орнамент жыхуэтӏэхэр. Ахэм теухуауэ фӏы дыдэу мис а сытми цӏыхум мис хуэдэ лъэпкъым сыщыщщ щыжиӏэкӏэ, а лъэпкъым зэрыщыщыр зэригъэщыпкъэ ӏэмалхэм тепсэлъыхьу комплекснэ жыхуаӏэм хуэдэу псори къызэщӏэубыдауэ мис ар нэхъ къыщхьэщыкӏыныгъэу солъытэ икӏи абы нэхъ уи нэгум къыщӏегъэувэ лъэпкъыр зыхуэгъэпсар, лъэпкъыр зэрыпсэуар, лъэпкъым и къекӏуэкӏыкӏар. псоми и бзэкӏи, и тхыдэкӏи, этнографие жыхуэтӏэри псори зэгъэуӏуауэ уи нэгум къыщыщӏигъэувэкӏэ, а нэхъ купщӏафӏэу мэхъу. Мис а иджыпсту конференцэ екӏуэкӏар мис апхуэдэу щыта. Хэку зауэ иныр зэриухрэ илъэс блыщӏрэ тӏурэ текӏыжами ӏуэхугъуэ зэхэмыгъэкӏа куэд нобэр къыздэсым къыщӏощыж. Апхуэдэу нэгъыщэ куэдми я лӏыхъужьхэр къыщӏощыж зэпыт. Ди хэкуэгъу Шорэ Мухьэдин зауэм къыщилъэщахэм я бжыгъэм иджыблагъэ къыхэхъуащ. Танкыдзэм хэту зэуа лейтенант нэхъыщӏэ Шорэ Мухьэдин хэхуагъэ зэрихьахэм къадэкӏуэу Хэку зауэ иным и етӏуанэ нэгъыщэ зиӏэ и орденыр, За отвагу медалыр, нэгъуэщӏ куэд къыхуагъэфэщат. А псом иригушхуэт и быныр, икӏи дэтхэнэми абы и зауэ гъуэгуанэм ехьэлӏа хъыбарыр гукӏэ ищӏэт. Зэрыцӏыкӏу лъандэрэ сэ сцӏыхут си адэшхуэр зауэм зэрыхэтар. Абы сэ ӏэджэрэ сригушхуэт, сыцӏыхут зауэр хьэлъэу зэрекӏуэкӏар. Зыми и нэгу къыщӏэмыхьа ӏуэхугъуэ хъуащ и къуэрылъхум ипхъу Аминэ зрихьэлӏар. Еджапӏэ лэжьыгъэр здызэфӏихым пэщӏэхуащ адэшхуэм Вагъуэ Плъыжьым и орден къызэрыхуагъэфэщам. Быным лъыхъуэныгъэр военкоматым щрагъажьэри зэхагъэкӏащ. Къызэрыщӏэкӏамкӏэ, дэфтэрым ит цӏэмкӏэ Мухьэдиным и пӏэкӏэ Михаилт. Мис абы къыхэкӏкӏэ Шорэ Мухьэдин псэу щӏыкӏэ и нэгъыщэм щыгуфӏыкӏын хущӏыхьакъым. Зэрыунагъуэу дрогушхуэ, иджыри ди къуажэгъум пари яцӏыхукъым, дэ ди унагъуэ лъэпкъра зыцӏыхур. Ар икӏи гуфӏэгъуэ, икӏи нэщхъеягъуэ. Мис иджы а нэгъыщэм и тхылъыр гуфӏэгъуэм тету республикэ военкоматым и деж Шорэ Мухьэдин и къуэм къыщратыжащ. Носите, храните с честью. Действительно, действительно у нас есть с кого брать пример. И действительно это героический подвиг не только лично дедушки, ну и, наверное, наш общий подвиг, потому что мы должны гордиться такими людьми, вот что у нас в нашей маленькой республике принимали активное такое участие в разгроме гитлеровских фашистов. Мухьэдин хуабжьу зауэм зэрыхэта хуэдэ къабзэу и гъащӏэри сабийхэр гъэсэным, школым и унафэщӏу и гъащӏэр къихьат, сабийхэр гъэсэным, я лъэпкъыр, я къэралыр фӏыуэ ялъагъуу гъэсэным хуабжьу къаруушхуэ хилъхьа. Абы къыхэкӏкӏэ зэлэжьа еджапӏэм дей езы апхуэдэу лэжьа егъэджакӏуэфӏхэм я щӏыхь пхъэмбгъу кӏэралъхьащи, Абы къегъэлъагъуэ Мухьэдин ӏуэхуу зэфӏихар зауэм хуэдэ къабзэу быр гъащӏэм деи хуабжьу лӏыгъэшхуэ хэлъу дунейм тета. Тхьэмахуэ кӏуам Али-Бэрдыкъуэ къуажэм щагъэлъэпӏащ я къуажэгъу Хьэгъундокъуэ Рэмэзан теухуа фэеплъ тхылъым и лъэтеувэр. Ягу къагъэкӏыжащ адыгэ лъэпкъ журналистикэм и лъабжьэр зыгъэтӏылъахэм яхэтар, усакӏуэр, драматургыр. Байрамукова Хьэлимэт и цӏэр зезыхьэ лъэпкъ библиотекэм и лэжьакӏуэхэм я жэрдэмкӏэ Напэ зиӏэ цӏыху фӏэщыгъэцӏэр иӏэу дунейм къытехьащ Хьэгъундокъуэ Рэмэзан и гъащӏэмрэ и лэжьыгъэмрэ теухуа тхылъ. Абы и лъэтеувэм къызэхуишэсащ Рэмэзан иригъэджахэр, къыдэлэжьахэр, и ӏыхьлыхэр, и къуажэгъухэр, абы и къалэмым дихьэх щӏэджыкӏакӏуэхэр, нэгъуэщӏхэр. Абыхэм ягу къагъэкӏыжащ щӏалэ ахъырзэману дунейм тетар. Куэду ӏуащ фэеплъ псалъэ хуабэхэр. Рэмэзан ауэ сытми сцӏыху къуэдейтэкъым. Рэмэзан си гъащӏэмрэ ныбжьым хуэдэу яужь ситу къэскӏухьащ. Ныбжьым хуэдэу сриӏащ, езыри сиӏащ жыпӏэмэ, си щӏыби дэтащ жыпӏэкӏэ, гъуэщагъэ зыри къыхэхуэнукъым. Абы и лӏэужьра иджыпсту дытхакӏуэти, дыусакӏуэти, дыжурналистти жоуэ, сыт и щхьэусыгъуэм а псори зэпыщӏа? Езы Рэмэзан иримыгъэджэпами, абы иригъэджэжахэм абы и ӏуэхур ягъэкӏуэтауэ зэрыщытри, си гугъэщ ар дяпэкӏи зэпымыуну, дяпэкӏи творческэ лэжьыгъэр зыгъэкӏуэтэну ныбжьыщӏэ дэри къытщӏэхъуэну. Мы лъэтеувэ фэеплъ пшыхьым къыщыпсэлъа библиотекэм и лэжьакӏуэр къытеувыӏащ тхылъым ихуахэм. Абы щызэхуэхьэсащ гукъэкӏыж псалъэ куэд, сурэтхэр, езы Хьэгъундокъуэ Рэмэзан и творчествэм щыщхэр, нэгъуэщӏхэр. Абы и сэбэпагъым щыгуфӏыкӏ журналист, усакӏуэ ӏэзэм и фэеплъыр зэрымыкӏуэдым иригушхуэхэри къыщыпсэлъащ зэӏущӏэм. Къинэмыщӏауи, щӏэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм я къарукӏэ къызэгъэпэща концерткӏи пшыхьыр гъэдэхауэ щытащ. Хьэгъундокъуэ Рэмэзан и фэеплъу, ухэту ди гъащӏэм хьэуа къабзэу, зэхэщӏыкӏыу диӏэр зэлъыӏупхт. Пӏурылъар апщыгъуэм адыгэбзэу, бзэм я нэхъ. Жьакӏуэхэм къыхэпхт. Ахэр щыбгъэлажьэт адыгагъэм, тыншу къызэрытщтэм укӏэлъыплът. Жьабзэ хъуауэ пӏурылъа къабзагъэм дэ щӏэныгъэм къабзэу дригъэплът. Хьэгъундокъуэ Рэмэзан тхьэмыщкӏэ сызэрыцӏыхужыр ара? Цӏыхуфӏу, щӏэныгъэ иӏэу, сабийхэм бгъэдыхьэкӏэ тэрэз къахуигъуэтыфу ара зэрыщытар. Лъэпкъым псэемыблэжу зэрыхуэлэжьам, цӏыху нэсу дунейм зэрытетам къинэмыщӏу, Хьэгъундокъуэ Рэмэзан къыщӏэхъуа и быным нобэ екӏуу я адэм и пщӏэр яхъумэ. Щхьэж къыхиха ӏэщӏагъэм хуэӏэижьщи, хэгъуэгум ахэр зымыщӏэ искъым. Зэрысцӏыхужкӏэ егъащӏэми, лэжьапӏэм къикӏыжми тхылъ къищтэти елэжьт. Къэбэрдейм сыкӏуауэ лӏы курыт къызбгъэдыхьэри, зыми ди фӏэщ хъутэкъым Маяковский адыгэбзэкӏэ зэбдзэкӏыфыну. Хуабжьу дгъэщӏэгъуа жиӏэу. А перевод куэд иӏа, куэд ищӏауэ. Хуабжьу гугъэт, мис гъащӏэр къритакъым, ауэ тӏэкӏу сытӏысу си тхылъхэм селэжьыжыну жиӏэу. Зы тхылъ цӏыкӏу Лэгъупыкъу жиӏэу зэдэщӏу къыдэдгъэкӏауэ щыта. Сурэтхэр сэ сщӏа, ди адэм и сабийхэм щхьэкӏэ усэ къыдигъэкӏауэ щыта. Хьэгъундокъуэ Рэмэзан и узыншагъэм щымысхьу зэрылэжьар лъэужьыншэ хъуакъым. Илъэс хыщӏ нэхъ къимыгъэщӏауэ дунейм ехыжащ. Ауэ хузэфӏэкӏащ мыкӏуэдыжын ӏэрыкӏхэр лъэпкъым къыхуигъэнэн. Ахэм яхэтщ драматургие произведениехэри, театрым игъэува спектаклхэм ятеухуа рецензие ӏэзэхэри, ахэм нэмыщӏу рассказхэр, очеркхэр, усэ куэдыр. А усэхэм къытращӏыкӏа уэрэдхэм цӏэрыӏуэ хъуаи яхэтщ. Накъыгъэм и пщыкӏутхум Зеикъуэдэс Ботэщ Зухьэд и ныбжьыр илъэсищэ ирикъуащ. Ди лъэпкъыр зыгъэгушхуэ нанэм хуабжьу махуэщӏ дахэ Зеикъуэ дэт щӏэнхабзэ унэм и лэжьакӏуэхэм хурагъэкӏуэкӏащ. Ди Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и лэжьакӏуэ Кушпэ Маринэ щыӏащ а гуфӏэгъуэ пшыхьым. Илъэсищэ зи кӏыхьагъ гъуэгуанэ къызэзынэкӏа Зухьэд нанэ и щӏалэгъуэм езым къригъэкӏыу щыта пшыналъэхэмкӏэ и махуэщӏым теухуа пшыхьым кърагъэблэгъащ. Хьэбэз район щэнхабзэм и лэжьакӏуэ пажэ Мамхэгъ Зуридэ и упщӏэхэмкӏэ зыхуигъазэмэ, нанэм и къекӏуэкӏыкӏар, и нэгу щӏэкӏар къригъэӏуатэурэ хуабжьу дахэу, гуапэу, езым и анэшхуэм бгъэдэс къыпщигъэхъуу и махуэщӏыр зэхигъэтащ. Аджырхэ япхъу Зухьэд, Ботэщхэ я нысэ, и сабиигъуэри и щӏалэгъуэри хуабжьу зэман хьэлъэм техуат. Минрэ щибгъурэ пщыкӏубл гъэм революцэр щекӏуэкӏым дунейм къытехьэри, абы и нэгу щӏэкӏащ гъаблэри, гугъу ехьри, Хэку зауэшхуэри. Уӏэгъэ хьэлъэхэр телъу, зауэм къикӏыжа Ботэщ Исмэхьил бзылъхугъэм щхьэгъусэ хуэхъуат. Щӏалэр и лъэпкъкӏэ къэрэшейт. Зухьэд зэрыжиӏэмкӏэ, Елътыркъэч лъэныкъуэмкӏэ къикӏахэу, а унагъуэр куэд дыдэ щӏауэ Зеикъуэ дэсхэт. Исмэхьилрэ Зухьэдрэ зэгурыӏуэу, пщӏэ зэхуащӏу зэдэпсэуахэщ, зэдапӏащ я къуэ Мухьэмэд. Абы и унагъуэращ нобэ нанэм и жьыщхьэр зыгъэдахэр. Си къуэри си нысэри, Ялыхь, хэт апхуэдэ къуэрэ апхуэдэ нысэрэ къызэрит. Ялыхь, псэуну зы махуэ ди псалъэр зы махуэ ай жэуэ зэжедымыӏауэ допсэу. Си нэрыбгэм Дунейм зы пылъхьэ иӏэкъым, си къуэр ара, парэми срагъэхъуапсэкъым. Пари мысткъым, ауэ си нэм зэримылъагъу нэхъри хьэлъэ сахуэхъуу пӏэрэ жысӏэу, сэ гугъу зызогъэхьыж нэхъкӏэ зы гугъухь сагъэлъагъу. Си нэмэз щыгъэ тӏэкӏум нэхъ гукъеуэ симыӏэу, ди банэм сисщ махуэ псом. Сыхуейм сокӏуэри, сыхуейм сыкъотэдж. Си гур зэрахэгъэхъуэным пылъ нэхъ гухэщӏ пари сиӏэкъым. Ялыхь, нобэ сылӏами, си сабийхэм си иужьрей махуэ яхуэпщӏыну солъэӏу. Пщӏэрэ щӏыхьрэ зыхуащӏ Зухьэд нанэ и илъэсищэ махуэщӏыр дэзыгъэлъэпӏа и къуажэгъухэр къыдэкӏыурэ хъуэхъу дахэхэр хуагъэфэщащ. Зухьэд, Си анэм къыдэгъуэгурыкӏуа, а хьэблэми сыкъыщыхъуа, а хьэблэми сыщопсэури, зы махуэ и ӏеи, и макъи ину зригъэӏэтауэ зэхэдмыхауэ Сухьэд. И щхьэкӏи зэкӏужу, и пкъкӏи зэкӏужу, зы пкъым имыкӏыу, а зэрыдахэ цӏыкӏум хуэдэу дунейм тетщи, Алыхьышхуэм къритар иджысту хуэдэу и акъылыр жану. Псори ицӏыхуу, псомкӏи ӏущыгъэхэри ицӏыхужу, адэ къыщыщӏэдзауэ ицӏыхужхэр зэи щымыгъупщэжу Алыхьым псэухукӏэ игъэпсэу. ӏущыгъэ ӏэджи къыджеӏэ, ӏэджэкӏи дочэнджэщ, ӏэджэкӏи къыдодэхащӏэ. Щӏэми зрегъэкӏуф, жьыми зрегъэкӏуфри, псоми тегъэпсыхьауэ Сухьэд Алыхьым иджыри гъащӏэ кӏыхь уищӏи Алыхьым дяпэ куэдрэ уригъэт. Ботэщ Сухьэд и махуэщӏ пшыхьым къыщыӏуа хъуэхъу дахэхэм декӏуу, утыкур ягъэбжьыфӏащ район щэнхабзэм и лэжьакӏуэхэм. Хьэбэз къикӏат уэрэджыӏэ Тхьэгъэпсэу Беллэ, Зеикъуэ щэнхабзэм и унэм и гупхэу Хьэтхэр, Пшэплъ, хуабжьу екӏуу зыкъагъэлъэгъуащ. И къуажэгъухэм, и ӏыхьлыхэм къыхуащӏа гулъытэм и гур къызэфӏигъанэурэ, хъуэхъу псалъэ ӏущхэр яхуигъэфащэурэ, яхэтащ а пшыхьым адыгагъэрэ нэмысрэ зэрихьэу илъэсищэ къэзыгъэщӏа Нанэ ӏумахуэр. Еджапӏэхэм я гъэ еджэгъуэр и кӏэм нэсащ. Иужьрей уэзджынэр къыщеуащ дэнэ и дежи. Абы ехьэлӏа махуэщӏ зэхыхьэхэр ди республикэми гуфӏэгъуэкӏэ зэхэтащ. Бэвыкъуэ еджапӏэм и деж иджыри зы гъэ еджэгъуэ и кӏэм нэсащ. Еджакӏуэхэм зы пӏалъэ къызэранэкӏащи, махуэщӏым нэжэгужэу зэхуэсахэщ. Дэнэ дежи хуэдэу гуфӏэгъуэ зэхыхьэхэм зыхуагъэхьэзыр. Зэрыхабзэу гуфӏэгъуэ зэӏущӏэр уэлбанэм и цӏэкӏэ еджапӏэ пщӏантӏэм щрагъэкӏуэкӏын ялъэмыкӏами, сытри махуэщӏ хабзэм тетщ. Шырб гъэпщахэмрэ удз гъэгъахэмрэ гукъыдэжыр къаӏэт. Иужьрей уэзджынэм хухэха еджапӏэ зэӏущӏэм епщыкӏузанэ классым хэсхэр утыкум кърашэ адэ-анэхэм. Ди выпускникхэр хуабжьу дигу къоуэ зэрыщӏэкӏым щхьэкӏэ. Ахэр сабий хъарзынэт, фӏыуи еджэхэт. Ауэ дэ дащогугъ ди сабийхэр тэнэ мыкӏуэми, тэнкӏэ замыгъазэми, фӏы къайхъулӏэну икӏи дыхуейщ я мурадхэр къадэхъуну. Дяпэкӏэ экзамен къапэщылъщи, а экзаменхэр тыншу яту ЕГЭ-хэр, зыхуейм хуэдиз балли кърахыу, Тхьэм институт щӏыхьэн я гугъэхэщи, я мурадхэр а сабийхэм къадигъэхъу. Иужьрей уэзджынэм ехьэлӏа ӏуэхугъуэм къекӏуэлӏащ Хьэбэз район администрацэм и лӏыкӏуэхэр, егъэджакӏуэхэр, еджакӏуэхэр, адэ-анэхэр. Къэрал гимнымкӏэ яублэри махуэщӏым щӏедзэ. Япэщӏыкӏэ хъуэхъу псалъэкӏэ къэзыуххэм захуегъазэ еджапӏэм и унафэщӏ Абдокъуэ Рэбихьэт. Абы къыжеӏэр ныбжьыщӏэхэр дэнэ щымыӏами, езыгъаджэхэм я гугъуехьыр ямыгъэкӏуэду цӏыхум яхэтыну, я щӏэныгъэм хагъэхъуэну. Район администрацэм къыбгъэдэкӏыу мы еджапӏэм и лэжьакӏуэфӏхэм ӏэрылъхьэ хуащӏащ щытхъу тхылъхэр. Ахэр къалъэщащ я лэжьыгъэ псэемыблэжымкӏэ. Зыкъэгъэлъэгъуэныгъэхэм къакӏэлъокӏуэ класс унафэщӏхэмрэ адэ-анэхэмрэ я къэпсэлъэныгъэхэр. Абыхэм еджапӏэр къэзыуххэм зыхуагъазэкӏэрэ къыжаӏэ гъащӏэ гъуэгу зытеувам занщӏэу тетынхэу. Псалъэ ират нэхъыщӏэ цӏыкӏухэми. Абыхэм я усэхэм сэмыркъэу щӏыкӏэу щыжаӏэ нобэ еджапӏэр къэзыуххэм зэрехъуапсэр. И смотрите на нас свысока. Такими же в первом классе были и вы тоже. Ты, Анзор, был ростом с меня. Ты, а ты, Арина, была даже ниже. Сыт хуэдэрей иужьрей уэзджынэм ехьэлӏа гуфӏэгъуэми хуэдэу чэзур лъос еджапӏэ вальс къэфэкӏэм. Ар мы блынджабэм иужьрейуэ зэрыщагъэзащӏэм иринэщхъейуэ къэзыуххэр мэгумэщӏ икӏи къапэщылъ гъащӏэ гъуэгуанэм ирегъэгупсыс. Апхуэдэурэ ӏуэхур йокӏуалӏэ иужь дыдэ еджапӏэ уэзджынэм и макъ гъэӏунри. Ар я пщэ иралъхьэ епщыкӏузанэр къэзыух щӏалэмрэ япэ классыр къэзыух хъыджэбз цӏыкӏумрэ. Абыхэм ар гуейуэ ягъэӏу. Фӏыщӏэгуапэ яхуэтщӏыну дыхуейщ ди егъэджакӏуэхэм. Щӏэныгъэшхуэ къытхалъхьащ, шыӏэныгъэшхуэ яӏэу къыддэлэжьащ. Иджы зэи къытщыгъупщэжынукъым, дигу къэкӏынущ. Зэ дыздыхуейм дыщӏыхьэмэ, Алыхьым жиӏэмэ, зэи къытщыгъупщэжынукъым. Иджы дылъагъуну, иджы зэрытхузэфӏэкӏкӏэ сыт щыгъуи драгъусэнущ. Дэнэ уздыщӏыхьэну узыхуейр? Дохутыру сыщӏыхьэну сыхуейщ, педиатру сабийхэм сабгъэдэсыну. А ӏэщӏагъэр куэд щӏауэ уигу ирихьрэ? Сызэрысабий лъандэрэ сигу ирохь. Къалэ сыт хуэдэу узыщӏыхьэну зыдэбгъэхьэзырыр? Зыздэзгъэхьэзырыр Астрахань. Вэвыкъуэ еджапӏэр мы гъэм къэзыуххэр зэрыхъур нэрыбгищми, тӏур тху защӏэу йоджэри, нобэкӏэ щогугъ дыщэ медалым. Я ехъулӏэныгъэхэр зэрылъагэм ирогушхуэ егъэджакӏуэхэр. Ноби аращ гуфӏэгъуэм зэщӏиӏэтэ дэтхэнэр къыщӏеблэгъари. Махуэщӏыр и кӏэм носри, епщыкӏузанэ, ебгъуанэ, езанэ классыр къэзыуххэм шырыб зэмыфэгъухэр уафэгум ираутӏыпщхьэр. Мы щӏэблэм зы гъащӏэ пӏалъэ къызэранэкӏауэ къыкӏэлъыкӏуэм хуобакъуэхэри, я мурадхэр къахъулӏэну хэти хуохъуахъуэ. Фэ федэӏуащ Джэрпэджэж программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Пхъэтыгъэрым тесу сэмэркъэур емыкӏу, уекӏуэлӏэмэ губжу бжынкӏэ зыгынэу, янэжьми я щхьэуӏа гупым ар ищӏыкӏ. Шырытӏым зыфаурэ пщэ шӏуцӏэ барыкъ, пхъэтыгъэрым тесу сэмэркъэур емыкӏу, уекӏуэлӏэмэ губжу бжынкӏэ зыбгынэу, янэжьми я щхьэуӏа гупым ар ищӏыкӏ.